di prioridad y honestamente tambe un punto di preocupacion y p'esey nos a dicidi cu na comienso di aña aki nos a cuminsa cu e campaña nacional Trafico Sigur. Pero banda di esey tambe a bin cu diferente otro iniciativanan tambe juist pa eleva seguridad den trafico. E idea tras di e campaña nacional ta pa crea concientisacion. Na final di dia bo kier pa e pasobra no ta e vehiculo ta causa e accidente, ta e persona cu ta tras di e stuur. Anto bo kier influencia su comportacion na un manera positivo. Anto esey ta e idea tras di e campaña nacional. Mi mester bisa na radio, ads, den corant, tur caminda, social media nos ta echt pushando e campaña aki fuerte pa aki un aña nos por midi tambe e resultado. Pero obviamente no ta esey so ta importante, ta importante tambe, por ehempel, pa adapta ley. Ley no ta anticua, hopi, no? Correcto, y cual ta un proceso tambe cu ta bay wordo inicia, pero cambionan di ley no ta uno cu ta sucede di awe pa mañana, ta un proceso basta largo. Pero mi ta kere un cambio hopi importante cu nos a introduci ta cu nos ta bay amplia e capacidad na corte, dus nos a aloca mas fondo den e caso aki pa corte por emplea un hues adicional cu ta bay atende solamente cu casonan di trafico y vooral e casonan caminda tin accidentenan di personanan bou di influencia. Anto dor cu nos a haci cambionan caba den ley caminda nos por aplica snelrecht awor aki, modi bisa si bo a ocasiona un accident awe, por ta aki 2 siman ya caba bo caso ta dilanti hues y depende di e caso sea bo ta wordo bo ta haya un castigo di prison of bo ta haya un boete. Dus pa evita cu casonan ta sucede awe anto bo ta haya un cita den corte te aki 1 of 2 aña, esaki ta un paso hopi importante tambe, pasobra di e forma ey tambe bo ta bay influencia e comportacion di e bestuurder den e caso aki. Tin un encuesta tambe cu nos a laga haci awor aki bou di full nos comunidad. Por cierto, otro siman djaluna tin un congreso nacional pa loke ta trafico sigur, caminda nos ta bay bin cu tur stakeholders hunto, anto entre otro presenta e resultadonan aki. Cifranan ta mustra nos cu e tres puntonan pa loke ta trafico un rato mas preocupante ta uso di alcohol den trafico, velocidad y tambe uso di telefon. Y nan bo ta wak cu mi ta sinti cu toch cierto leynan lo mester por wordo adapta pa nos por atende cu e tres aspectonan aki mas miho. Awo, mi ta sinti cu e comunidad, mi no ke bisa nan ta hopi malcriá, pasobra tin hende ta mantene nan mes na regla. Hopi hende ta core sin rijbewijs, hopi hende ta core auto cu no ta apto, sea no tin luz of, por ehempel, e accidente ultimo ta riba un step, e step no tin luz, e step no tin algo cu ta cover bo pa un impacto, e no tin mag di ta riba caminda. E pueblo mes of e hende cu ta haci esaki, mi no ta sinti cu nos ta mene biba den un vrije Aruba. Con nos por bay drecha esaki of ta un tiki mas streng? Paso na Hulanda, por ehempel, bo bira un skina, bo ta riba un step sin luz, na skina ey mes bay un polis a para bo y baha un boete. Aki nos ke zapatea, nos ke zundra. E mentalidad ey, con nos por cambia? Si, correcto. E ta keda un cuestion di mentalidad. Mi ta full di acuerdo, pasobra bo por bin cu tur ley, bo por bin cu tur maneho, pero toch cu nan ta escoge pa core irresponsabel of pa subi e step ey sin luz, e ta keda un decision. E tin di haber cu e mentalidad. Dus esey ta hopi importante pa nos por influencia esey. Y ami ta di opinion cu nos mester cuminsa for di chikito caba, dus na scolnan caba. Mi ta kere parti di trafico lo mester haya mas atencion ainda. So na final di dia, bo yiu ta influencia bo comportacion hopi tambe. Si bo yiu modi bisa hala bo atencion, mi ta kere como mayor, esey ta bo ta bay percura pa scucha di dje. Dus mi ta kere na scolnan nos mester enfoca mas. Nos tin, por ehempel, tambe un opvoedcommissie, cu mi ta kere tambe lo por tin un rol hopi importante den pa loke ta trata e materia aki.